Tatou tāpua I le atua. Ua tala mai e le langi I le mamalu o le atua. Ua whaalia fo'i e le vāni monimo o le ngā ruenga o ana au. Tatou a mata I le tatalo. O oe olo matou malu a papa. Lawa fio lo matou utua. A fio mai le nganga pa ia e mafuta mai matou. I le nei tu lalo matou tama pa ia. E ato ai o le Sauniga ma le tapenanga I lawa fio. A nganga pa ia e. Fio mai a. Ufale I o matou nei loto. Ia Manuia o le nei Sauniga I le suafo Yesu Keriso. O lo mātou wali'i. Ma lo mātou whaola o te ole ma wala au atu ai. Amene. Tatou vivi I atu I le atua I le pese ua saunia.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, male ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua I le atua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. O whatuatua fo'i a Yesu Keriso o lo nalo e tō tasi o lo Tatou o li'i. O le na whanau e le nganga pa ia, na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato, sa whasatarorina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli, o le aso tolu na toi tū mai ai na ie uoti. Nā fioae I le rangi, o lo nofo o ia I le tū tau matau o le atua le tamā. O le ona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai uoti. Wo whatuatua I le ngang pa ia. Wo whatuatua I le kare sia pa ia e au fia ainu uma. I le mane mafutanga le au pa ia. Mane whamangaloina o ngasala. Mane toe o la mai o le tino o le tangata. I le mane ola e whaavavau. Amen. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in a holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in the trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. E pa ia lo malo. E pa ia fo ia lo nofo ali. E mamalu lo suafa. E mamalu oe lo mātou atua. Whawhetai I le nei tai a fōu e whapopoina I le aso si o mātou nei ola. Le tai ao lo mātou tamasa moi manu, tau pule ola, tu wao tu po I lawu fio. Ina ia mātou o nau lia mai, le nei aso o mātou whaatumulia I lawu fio. Mai o le oli ma le fia mo I mātou lau whanau. Whawhitai lo mātou tamapa ia. Le sami, le ea, ma le lau ele. Whawhitai lo mātou tamapa ia. Le mafuta mai o lau fio I lo mātou wanganga. Whawhitai lo mafuta mai I lo mātou malosi. Whawhitai lo mafuta mai I lo mātou mafo whau.
whawhitai lau ta iala ia te i mātou. Whawhitai lau ta inga, mawhai e i mātou, o na sava vali atu matoi o mai. Wala veino lau whingalo lo mātou ta mā i leitu ma leitu, le ngata i lea. O le mālosi, tausi ai o mātou a inga lo mātou ta mā. Whawhitai lo mātou ta mā pa ia i au ngā ruenga mamana. Wa ai o le la, masina mawhitu. Wao, atoa i manalangi wa o ngā ruenga umalawa ia, na whaia i o au mamana lo mātou ta mā. Wa e teu wina mo i mātou, ina ia mātou o na ilo ai la au fio. E whai lea ma i mātou, i taimi uma mātou te vivi i matapua i atuai. Mātou te ilo ai la au fio, taimi uma lava o lo mātou ni yola. Lea tua mamanai, whawhitai i la au fio, ule nei la no langi lo mātou ta mā. Wei awina mai ai lo walo pele to tasi. Sa maliu lunga o le sa taulo. Ina ia o lai i mātou umalava. Whawhitai i lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Le aise tasi e nofo i le tu ngā mau lo mātou ta mā wa e te tala o le manu malo leo le oti. Sa ia te i mātou, au a whaatama ia Jesu Kiriso. Le tualo mātou ta māpa ia. Mātou te talo whawhitai. Mona i o mātou mātua. I te tonu e ka lesia. I a lala whanga. Ai meise o ainga. Whawhitai la fio. I lo loa ta ualo e fuai. Whawhitai lo wanga alofa ma lo wanga le lei. O wai te sila fia i lātou taito tas. Suluia o lo whingalo o lo mātou ta mā. Mātou te vivi i whawhitai atua i lawa fio. Whawhitai lo mātou ta mā pa ia. I lau pui puinga ia te i mātou. Taimi sa mātou no momoi i le pō wa tuanai. Sa moiulu mo i wā mo lango la u fio. Mo e whawhangu ia te i mātou. Le nei wāla whai mai i le Manuia. Vi ia lava oe e wha wavau lava. Le tualo mātou ta māpa ia. O i whātou e senga alo nuu i le nei tu la. Whamangalo mai ia te i mātou. I le lefa maoni le tauseina o le vā o le tasi ma le tasi. Ai le ngata i leo le vā malawa fio. Lo mātou vā ma Jesu Kiriso. Ai maise le ngang pa ia. Whamangalo mai a te mātou. Le whātalinga tuli o mātou nei talinga. O lo e si la fia le mea saa. A o mātou loto o lo mātou tamapa ia. E pupula pe lava o mata i le mea se. Le tua lo mātou tamā. Tafi e se mala mai a te i mātou. O te se nei ma leu o mātou o na whai. Lo mātou tamapa ia. Wha mole wha ma ngalo i a te i mātou. I so mātou whatamala le tausiaina. O lau o loa tāua. Wha ma ngalo i mātou. O se ma vai vainga le li ielo mātou tamā. Ioe taito o tasi i mātou ma se ma le whaari tonu. Ai mātou te vala au i lau fio. Ma lava matoe le toto Jesu Kiriso. E wha mamai i mātou lau whanau.
o te wala au I lawa fio I le nei tu la. Whamangalo, au na pa ia. Whamangalo au e kalesia. Le lalo langi a toa le ngata I lea. O ulu mataitai o malo taitas. Lo mātou tamapa ia. E te sila fia I mātou umalava. Tofu lava I mātou mana onga taito tasi lo mātou matai. Le nei tu la lo mātou tamā. E se ti atu I la ua fio Samoa malana whainga malo. Mai lava I le ao le malo. Se o mai ai le pare mene ma le kāpeneta. O lala whanga I pūlenga whamatai. Lo mātou tamapa ia. Fesoa soani la ua fio I lo lātou vai vai. Fesoa soani la ua fio I a te I lātou. Le whāporaka la meina le tua o le aso ma le aso. Ngā lua e pēlo mana I te tonu I a te I lātou. Manuia I a te I lātou. O tāpena atu mo le whainga pālota lo malo. Whātasi la ua fio I a te I lātou. I a tasi o le wheara whani. Whamanuia I a te I lātou. O ai lava se tasi. Olo e si la fia. I anga waa lo mātou tamā. Le ai o so mātou loto au lo whina ngalo. Whamanuia I a te I lātou umalava mo lātou ainga. Le tua. O si o mātou watu nu e vai vai. Au le wha moi I a te oe lo mātou tamapa ia. Le puna vai leo le ola ma le malos. Tutuila ma Manua. Le kovana. Le kāpeneta ma le pare mene. Malana pulenga lo mātou tamapa ia. Le sui kovana. Fesoa soani la ua fio I la ua ngāruenga. O nuu ma la alwhanga. O lo lātou sapaia, lo lātou wha moi moi. Le tua lo mātou tamā. Wha lava I la ua fio I la ua. Au mai o le file mū. Ave esa o le veves. A whai fōi e ti ngā o le sāwaringa. Pelu tia fōi. Mana tua le tua lo malosi. Mo I lātou. Ina ia mawai o le file mū mane le lei. O te tatalo I le nei tu la. A rika pei o na mātou nā u mawai. E ui lava lo mātou tamapa ia. E pa o le ao pa o fōi o le pō. Alo feta lai pe lava la o fio I le file mū. Le tua lo mātou tamapa ia. Whamanuia le presidente o le amalo lo. Whawhitai moana ngā luenga sa tau mwhai. Atua e fōi malana pulenga. Whai o le tino malosi ma le Soifua lane lei. Whawhitai lo mātou tamapa ia. Pei ona tōwhia o ia lo mātou tamā. E vi ia lava o e wha lava. Peres tene fōu lo mātou tamapa ia le sauni mai te tonu o le ngā ruenga. Ia iai fo I o la awu fio. Tai o na mafu whaunga e la awu fio. Fua I o le Soifua la le lei mane manos. Lo mātou tamapa ia. Mātou te mana tu ai. Mota ngase le nei atunu umane lalolangi atoa. Mona o lau upu lava I le suafo Yesu Keriso. Le alo mātou whātua tua ma le wha moe ma le taritonu. O le vai fo lea mo I lātou. Whamanuia la awu fio ia li I matamai tai fo mai. Fua I o le malosi mafo whaunga le lei. Le tualo mātou tamā. O
mana o ngā lilo te tonu ia te i mātou olo e si na fia. E puna mai ai o se Manuia. Wha mole lava i le suafa o Yesu Kiriso. O lea la mātou nei te talo. E ala atu ia te oelo mātou tamā i le suafa o Yesu Kiriso. Lo mātou wali i ma le whaola. Amene. Tatou vivi i atu i le atua i le pese ua Saunia.
Whaitawina o a whionga pa ia le Atua. Ngangana wha Peritania. Ana Lisa Andrea whātanga le lei tu I whea malo mata wheo o le sui leo le au ngā sa. Whaitawina o a whionga pa ia le Atua. Our Bible reading for today is from the New Revised Standard Version. It will come to us from the New Testament, from the Old Testament, the book of Jeremiah, chapter 18, verses 1 through 11. Let us hear the reading of his word. The word that came to Jeremiah from the Lord. Come, go down to the potter's house, and there I will let you hear my words. So I went down to the potter's house, and there he was, working at his wheel. The vessel he was making of clay was spoiled in the potter's hand, and he reworked it into another vessel as seemed good to him. Then the word of the Lord came to me. Can I not do with you, O house of Israel, just as this potter has done, says the Lord? Just like the clay in the potter's hand, so are you in my hand, O house of Israel? At one moment I may declare concerning a nation or a kingdom that I will pluck up and break down and destroy it. But if that nation, concerning which I have spoken, turns from its evil, I will change my mind about the disaster that I intended to bring on it. And at another moment I may declare concerning a nation or a kingdom that I will build and plant it. But if it does evil in my sight, not listening to my voice, then I will change my mind about the good that I intended to do on it. Now, therefore, say to the people of Judah and the inhabitants of Jerusalem, thus say the Lord, look, I am a potter shaping evil against you and devising a plan against you. Turn now, all from your evil way and amend your ways and your doings. Mai le whenga inga tuai. Tusi al perfeta Jeremia. Matau pes furu marvalu. Se whaita wina re whai upu tas. Whangata mai le se furu maritas. Se whaita wina mai re whai upu mua mua e whangata mai le se furu maritas. O lea whionga na o mai a Jeremia mai le li. Ua wha pia mai. Ina tula ia maruifo I le whale, o le whai ipu o mea. O nou whai loa tuai lea I a te oe, I lea mea o a upu. O nou maruifo I lea I le whale o le whai ipu o mea. Whauta foi. O whai e ia lana ngā luenga I lunga o mea taa vili vili. Mo reanga le ipu na ia whaia I le o mea. I le lima o le whai ipu o mea. Ona toi whai lea e ia o le tasi ipu. E tusa marimanatu o le whai ipu o mea. Ona whai. Ona o mai lea o le awhionga le li I a te au. Ua wha pia mai. Le ainga o Israelue. O te le mawhaia ea o na whai a te outou. E pei o le nā whai ipu o mea. O loo whetalai mai ai le li Whaauta, le ainga o Israelue, e pei o mea I le lima o le whai ipu o mea. E whapea foi o tau I lo lima. O le itu waso, o te tautala atuai I se nuu, po se malo, I alia ina, ma le pitia, ma wha umatia. Pea whai e li liu mai I le nuu, na o tautala iai, na ilala toa mi o leanga, o na o salamoa I lea I le malaia, na o manatu e wha o iai. O le tua so foi o te tautala tuai I se nuu, po se malo,
E ati na e, ma whaatoto ina, a whaia i la tau lea mi o leanga i o luma, ma la tau le whaalongo i lo leo, o na usala mo ai lea i le Manuia, na u whai atu ai, o te whaamanuia i nai i la tau. O le nei, ia e whai atu i tangata o Iuta mai o na nofo i Yerusalema, ia wha pe atu, ua wha pe ona whetalai mai o le li, wha auta o au nei, o te sauni atu le malaia i ate o tau, o te mawhau foi, i se tonga whiti i a leanga i o tau, o le nei, ia o tau toe foi mai, ia tautasi le tangata ai lo na ala le leanga, ma ia o tau sauni le lei, o tau wala, ma o tau a mionga. Whamanuia mai o le tua i le whai tauina o ana a fionga pa ia. O le matua o le launga i le nei tu la. Wha atoa ina i le tua na whaia i tātou. Wha atoa ina i le tua na whaia i tātou. E mata ina le mata ngō whia o le tina Samoa, i lana na langa whala, po le ia fo i o le malo. E ta pena le leile ia po le whala. Ina ia mata ngō whia i le mai moa tangata. Ma whai loa atu ai lo na poto e teu o lana la langa. O le lei o na lima, o le lei fo le nā, o lana la langa. E ta tau i maa vai tafe o tuli manu o le ie. Ai fua foi i le tele o ana laa, o le umi malona lau tele. Ai le tutusa le ie malona mafau fau. O na toi tala lea, o le la langa, e le tusa i malona manatu. E pei o le tangata, e iai taimi ua le lei manatu. Ai le pine, le petia o manatu. Ma toi tala lea o ona langona. Ua sa ili lava o ia i rona malosi. Ai ngalo ai, o si o ta lima lava na toi a whai nai o mawhauwhanga o ngā duenga. Le liu loa i le atua. Wa ia ta ofi mau ai o le wha atuatua. Ina ia tupu lau o lai o le tamu whai. I le vai tau o Yeremia. Ua pā u taitai o Iuta i le mai lei e māsani o no lai. Mā māsangia. Ua lei loa le ese senga o mea se ma mea sao. O mea se a whai ua māsani i hai i asa uma. E ui lawai i na vea lea ma mea sao. A o mea sao, ua musu e whai ma le taliaina i le mawhauwhau. E aluai pe lava a vea ma mea se. O le mea lea e tau ai o le vaava ai le lei. E pei o le wha mamafa le tua i a Yeremia. O le wha ilonga, ma le musu o le tangata e talia o le mea moni. Wha manatu e le tua i lona nuu. Le tūlanga mata ngō fie sa iai i ana mua. Io la tautua a sa muli le tausiaina o le whengainga ma le tua. E pei o i tātou i le nei vai tau Samoa. Io tātou tua a sa asa mai i le vau. Alo le tai. Tapuai i le tua. Ina ia tā ua maua o le mea moni pei o le so. Tā mawhai Yeremia e whai loa i lona no. O la tau tāpua inga e se. Aua le mawhai lava.
O lola tau le usi ustai. Ma ua fia e fai pe lava o le mea se. Ele na Yeremia la sa luluina i le tinga. Ai pei ua luluina ai ma le lalo langi Atua. Ao Sofia pa o le nuu. Malofi tuwina, tangata i le taua, sa vevesi ai, le vaaina lea Yeremia i le tinga. Ai fafolinga mai pea sa tu mau ai pea le tua. I le ave ese mai ai o lana puipuinga, i le alofa mareanga le lei. Au Yeremia, ua tau tala sao lava ia i le mea o lo tupu. Ai mai se, o leo tia o lana loto. O whalafolanga a le tau nu. O le masani lea e tai iei o yuta i taimi o Yeremia. Sina fia Yeremia. Na o ala o le atua e mauae i la tau o le file mu, ma le wha masino le tongu mai le atua. Peitai, e peise i o tangata umalava sa wha le ole i le tua. Ai le mawhai o na muli iana polo inga. E le mawhai o na olinghia le tua, i tāpua inga e whaia, e au noa ma le nganga pa ia, ma le upu mai i le tua. O le leo e langona pia lava i tutonu i ate i Tatou. O le wala aua le tua, ina ia Tatou whaia, o le ngaduenga ma le wha maoni. O le le muli i ala o le li, e o mai ai o pua ngā ma whasalanga. E lua o ni vaenga. Ai a poto la le whaatatau, e poto fo i fuafuanga. E whapena foi le upo le atua, e lulu ina i te tonu i a te i Tatou. Tatou te mauai o le ola i le filemu. Ma tau talai o Tatou ngutu i le upu o le Manuia. E le te tu mai se whale i lunga o se maunga. O na sa iai o se tufunga sa ia o na whaia. Sa mawai, o le atua, o le sale malama, o le tufunga, o lo Tatou ona. Na te whao ngā ina me ese umalawe le si o manga o le soifuanga. E whai loa mai ai a te i Tatou, le tāua o lau soifua ma lau wala i a te ia. Whe mai e mamori ai o le ngaruenga o lona whinangaro. E wha whio ai le nganga pa i e te tonu i a te oe. Le ngata i lea. E fusia whātase ai oe ma le atua. I le alofa ma le anga le lei ono i Jesu Kiriso. E pei o le whai ipu o mea. E iaila na fuafuanga ua uma o na mawhau whau iai. Na te whaia le ipu e tusa ma lea fuafuanga. O lona lima, na toe a whaina i lava. Ma le peti ai o lona wha moi moi. Talo sia e toi li liu le tō wha ma le whautanga Samoa. I lau wha te tau. I fuafuanga te tau na whaia. Ma le whili ngā ma le tawivi i le Manuia. E tā ua o lo tā ua i loa o le atua, i la sanga umalava o le neola. O le upu o le atua, e tā oso ma whaatonu fulau ai o lo tā ua whaa moe moe. E taunu wai i le Manuia. O le atua o le tufunga poto, ma ona fuafuanga mo i Tatou ele lei ma ato atoa. E te tau ona Tatou wofo atu i a te ia, ma ana fuafuanga ma mana, a wai tau nuu lava i le lei, e pei ona ia fuafuaina. Puapua ngala neo Yeremia, ai whape whea oe ma u le nei tai au. Ua le ngata le ui mai i te tonu,
o tupulanga, o tatou whanau, o nei mau whawhitauli, a ia tātou tu mau pe lava i le atua, i le whaatuatua. Made perfect by our Maker. Samoan women are well known for weaving mats and fine mats. She prepared to show off her work in such an inspiring way for the people to see how wonderful her designs and wonderful made. When her hands are good, the outcome of her weaving mats tells the story about who she is. When she organized her mindset to be sure her work is 100% satisfactory. She does not need a tape measure, and she uses her feet to measure the length and the width as needed. She also uses river rocks to weigh down every corners of the fine mats, just to make sure it's not off the mark. She repeatedly checks to make sure what is her mind is weaving may also transform on the mat. But when it's not aligned together according to the way she thinks, she opens it back up and redo once again. In this story is about the person who thought that all his good intentions and weaving and settled. Then crisis occurred and good thoughts is lost. When we rest in our own strength and rely heavily in our own understanding and withdraw ourselves from the incredible relationship with God, our human belief will not steering us to the right path, but lose our walk, life, and our praises unto God. As the Father modeled and shaped a clay pot, so that way there's no defects, perfectly done accordingly to his or her mind. The potter had lowered the powder all over the clay just to make sure it's permitted the defense not to reshape the pot. Likewise, God had power to reshape the nations to conform to his purpose. Our strategy should not be to become mindless and passive, one aspect of clay, but to be willing to receptive to God's impact on us. As we yield to God, he begins to reshaping us into valuable vessels. God is the designer of our lives and uses different things to show us the plan for us. The Father has something in mind, so he will shape accordingly. Ultimately, the design comes out good, just as the Father planned from the start. God is the greater designer, and his designs for our lives are perfect. So we should submit to him and his plans, because he will make it as seems good to him. Remember the Judas, all the leaders, they have fallen. But God himself continued to work. He loved them so much. In contrast, Jeremiah stands alone. The only God to support him. Jeremiah become less and less of his viewing of his people. But God continued to show him how much he loved them and how much he wanted them to turn back to come to the nations that he dreamed of.
God reminds the people of Judah, even the people of Samoa today, how things once were. When their ancestors were faithful and followed God's commands. Now the people have turned towards worthless things. It is as if they have developed an addition of false gods, who promise water but nothing real to offer. The people repeat towards these make things of God. All these false gods are in their mind. But God delivered the message of love. Jeremiah, speak the words of love to my people. The people are pretending all these things are so good, but nevertheless, things they were working on, it's not good at all. Jeremiah speaks vividly and honestly about the word of God is the judgment, not to destroy, but to love. Jeremiah is a young man, sees things that is different how we see today. But thanks be to God, the same message from yesterday still carry on for all of us today. God show peace and love. Jeremiah continued to inspire us today. Weeping Jeremiah, is that you today? Are you weeping over your family or your children or the government of your church? Is there any doubts and worries that comes along in your mind? Surrendered all that to Christ Jesus. He promised to remove all that away from you. The support of God in your life, no one's comprehended. The power and the love of Christ, what God has set before us. The Holy Spirit breathed life in you today. Even God himself, he will stop all the work in heaven and celebrate one soul, or two or three, perhaps many, comes to him. He will give you fire that's power to live. So fire to comfort and to love and to care for the lost. May the Lord bless you all. May the Lord keep you. May the Lord shine his light upon you. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou Viiga ile Atua ile pese wa Sauniga. Let's
Ia, manatu Samoa o le fo iwa mahea ona o tatou ave le viiga o le atua, o le ou ma pale i viiga uma. Tatou aia o tangata e ngā lulue i so se ala, ina ia mawhai ona fo i ai le viiga i le na whaia i tatou uma. Ia, o lea ua ave fo i le tatou whaamua, i le nei aso, pe ona tapena ai le tatou tapo inga whai whaatasi, i le nei aso sa, ia o ai fo i ua mawhai ona mawale awanoa e whaafonga mai ma tatou tapo ai whaatasi, vi ia le atua. O a mea, o le ale laa, o le a se taoto, o le a se tautala, o a ni ngā ruenga tatou te whaia, o le memo mua. I o tatou loa ona whaafo i le viinga i le te tau ai i ona viinga. O umala ona tatou ave me mtau tusapi o ia upu. Ua tatou te talo i momoli a tatou whaafitai, whaato e senga o nisi o tatou manaonga. O tatou whaitau ana fionga. Ua la unga ina fo i maruruina le fatu o le upu o le ngtala le lei. Pe ona tapena ina ai e le sunga i le whaifi au, ia Pastor Samuelu Matafeo, whaitauina tuspa ia e le tamaitai o Analisa Matafeo, ia, ma le tātou tāpo inga, o ai lava o i tātou sa mafuta mai, ma whaafonga mai. Ia, tātou avele nā iuta, e whaimawi inga o lo tātou mataisili, aua ia i o tātou tangata. Mone atu langa whaftai, i lau sunga i le li whaifi au, tu sau tā penanga o le nei aso, i le whaingofie, i tā penanga i le upu o le li. Tātou te whaalangolango na o le atua e mamana ai mea tātou te whaia. Tātou whaamarolosi, o le ale awala tātou te avelevi inga i le atua, o le mesili o na tāua. Ua tātou loa, o no tātou fo'i, e avelevi inga o le na whaia i tātou. Ia, e manatu fo'i Samoa Manuia tele, lau whaafonga anga o le nei aso, Manuia fo'i le anga i atu, i le nawa i aso o whaamalu mai whi au mga luenga. Ia, o le ase mea ua o tātou whaafofonga i ai, tofu i tātou ma se meititi, ia fo'i lava le ngongo masia naia. Ia, o le nei aso, e tusa o le whi au whaatala le lei, ua mawhai o na naulawina mo i tātou uma, tātou te tūwhi tau whao, ma whaonga aina i le loto e maulalo lava. E le mawhaangaloina foi, i lātou, i a whioanga, o au whaipese, ua mawhai o no mātou whaonga aina, a lātou si ufafonga, o a lātou recordings, i mawhai o no mātou, whaato o tohai le tautua, a wālawa o e Samoa i la mātou tāpua inga. Ia o le Sauniga-Lotu e pei lava na masani ai, ia Sauniga matapena ina le au whaipese mai Hutt Valley, New Zealand, e whakasā, ia nisi foi o pese sa whangaina, ia mai e whakaasā i pango, ia o le kālesia powesi mai le whionga o whangatongo, i Amerika Samoa, ia, ma le pese masani ona whai iai, ia tāpua inga nei, ia sosata i tasi, ia au tapena ina, e le korisi whaafaifi au i Malua, Theological College Choir, ia, na lātou te tapena ina, ia tūmau mai oe, e whai iai, ia tātou Sauniga, ia sosata i tasi o le masina, ia mane nei tau sanga, whamia mai le atua e rau sāwaringa Samoa, na lutia lava i tātou mai le amatanga i whaamai, e maliu maleoti, a le viinga e fo i a teia, o lo o maua pea lo Soifua, a o so mātou ola, se ia o mai lava le nei temi pule le atua i lo tu Soifua, ma so mātou ola, pauale o tātou fo i le viinga i a teia, e tusa o lana mea lo fasili, o le ola. Manuia tele, le nava yaso, ia matoenga o tutoe o le aso, lo na aso paia. Soifua, mai Manuia. Tātou whai u le talo. Wha malu mai o e lo mātou tamapa ia. Tai i mātou lo mātou tamā.
i le manuia o la awafio. O le ne yaso lo mātou tamapa ia, whawhitai lo wanganga, whawhitai lo mana. Whamaru mai a te i mātou i le suafo Iesu Keriso. Lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Amen.